Masha danki na kuminsamentu danki ku boso ta seka mi kinan di bishita. Ayera tabata mi dies aña ku mi a selebrá. Lastimamente mi mester a selebrá den chikitu pasobra nos tabata tin planeá un fiesta grandi huntu ku tur nos bedrijvennan, nos relasiesnan, nos koleganan. Pero mirando e situashon di pandemia ku nos ta den, el a wanta. So nos lo bin sigui kuné ora ku pandemia pasa. Pero nos a selebr'é nos ku nos tòg chikitu akinanan na Optima anto tabata dushi. E gevoel ku bo tin dies aña ku bo ta bezig ta bringa pa drecha e situashon laboral na Kòrsou aki. E gevoel ku den e dies añanan bo a krese. E gevoel ku bo a haña tambe e derecho di eksistensia aki den bo mes lugá i na Boneiru i na e soberá islanan ku nos ta yama islanan ruman. Ke men di e emoshon tabata manera ta aña mas hasi. Ayera mi tabata gewoon hiper, mi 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 kurason ta bati, mi tabata emoshonal pasobra e meta, e soño ku mi tabata tin a kana yega te nos tin dies aña. Nos no a yega kaminda nos tin ku yega, pero nos a yega hopi leu i nos lo sigui pa nos yega kaminda nos tin ku yega. Ke mende den un palabra mi tabata gewoon felis di Kòrsou por papia di dies aña e tin dos arbodienst na Kòrsou.